Meza Parlamentu Nasionál ba mandatu sesta lejizlatura sei lidera husi deputada Maria Fernanda Lay husi bankada CNRT. Tuir informasaun ne'ebé jornalista sira rekolla husi meza Parlamentu katak, bankada CNRT sei nomeia deputada Maria Fernanda Lay hodi lidera meza plenária iha Parlamentu Nasionál iha sesta lejizlatura nian. Vise-xefe bankada CNRT, Patrocínio Fernandes, ba jornalista sira iha kuarta-feira afirma, karik meza Parlamentu mak hato'o ona informasaun ne'e, entaun ne'e informasaun ne'ebé kredivel no la iha tan komentáriu. Sin, obrigadu. Ami, ha'u sei la iha tan ona komentáriu seluk tanba informasaun mais kredivel imi hetan ona husi meza Parlamentu. Loos ka lae? Agora ne'e imi konfirma tan sira ba, tanba kredivel liu ona ida ne'e. Tanba se imi simu informasaun ne'e husi meza do Parlamentu. Entaun, ha'u la iha komentáriu seluk kona-ba. Agora, se la iha aseitasaun, dalan husi ne'ebé maka lista kandidatura ida tama ba meza do Parlamentu, ne'e? Ne'ebé ha'u hanoin katak se informasaun ne'e ita-boot sira simu husi meza do Parlamentu. Entaun, kada loos ne'e informasaun mais kredivel ne'e di'ak ba. Para ha'u ko'alia liu ne'e ko'alia públiku. Tidak. Mais kredivel ne'e ne'ebé. Boot sira simu tiha ona lista, informasaun husi. La iha tan komentáriu seluk. Hanesan baibain ha'u hatete ona katak deputadus na'in 65 ne'ebé eleitu husi povu mai ne'e, hotu é elejível ba kualkér knaar ruma ne'ebé simu iha Parlamentu Nasionál. Ne'e mak ohin ita-boot sira dehan katak simu informasaun husi meza do Parlamentu, katak tama ona lista de kandidatura ida, tama ona iha meza do Parlamentu, ne'ebé mai husi koligasaun CNRT, PD. Ha'u hanoin kala mak ida-ne'e duni karik tanba ha'u mós ohin asina lista ida nu'udar proponente ba kandidatu prezidente do Parlamentu Nasionál. Mezmu ke ha'u seidauk, ha'u la haree naran ne'e tuir ita-boot sira dehan. Mas sertu mak ne'e ha'u ohin asina lista kandidatura ida ke nu'udar proponente ba. Hanesan ita-boot sira dehan, aban bele haree saida mak akontese. Lista ne'ebé ita-boot sira. Entretantu, konfiansa ne'ebé povu fó ba partidu rua, CNRT ho PD, ikus mai nomeia deputada Fernanda Lay maka lidera meza Parlamentu Nasionál ba mandatu tinan 2023 to'o tinan 2028. Ida-ne'e kredivel no loos katak nia maka sei lidera. Imelda Fátima, Cardenho Alves, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.